Республикадааҕы аҕа күрэҕэ күрэхтэһии үс төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕын үрдүк аатын сүкпүт Чупровтар дьиэ кэргэттэрин дойдуларыгар Таатта улууһун Дьүлэй нэһилиэгэр бүгүҥҥэттэн саҕаланна. Сиһилии Жанна Бурмистрова кэпсиир. Бүгүн сарсын Дьүлэй нэһилиэгин олоҕо оргуйан олоруохтаах. Манна республикаҕа сүрбэ үһүс төгүлүн ыытыллар аҕа күрэҕэ буолар. 18 улуус кыайыылаахтарыгар соргу, тосхойор, түөрэх түһэр, быһаарыылаах, долгутуулаах күннэрэ дьэ үүннэ. Кинилэр икки күн устата сэттэ түһүмэҕи ааһыахтара. Улуустарга быйыл үрдүк таһымнаахтык аастылар. Ким ордук тэрийбит улууска туспа бириис туруордубут. Онон буоллаҕына ити көхтөөх улуустарга эмиэ биир бэйэтэ көмө буолуоҕа. Онтон аны икки сылынан биһи 25 сылбытын ылыахтаахпыт. Онон эһиилги күрэхтэһиибит улахан генеральный репетиция курдук ааһыахтаах. Онон бүгүн хассын дьэ чулууттан чулуу таҕыстаҕына то биһи үрдээҕин үөрэбит эрэ буоллаҕа дии. Хас биирдии күрэхтэһии көрүҥ ис дьиҥин, ымпыгын-чымпыгын эт бэйэтинэн билэр биэс оҕо амарах аҕата олох билигин бу аттыбар кэлэн турар Чупровтар аҕалаах уол 2015, 2016, 2021, 2022 сылларга өрөспүүбүлүкэҕэ түөттэ кыттан үстэ кыайыылаах үрдүк аатын сүкпүттэрэ уонна иккистээбиттэрэ. Дьэ, Петр Романовичка кыайыыны аҕалбыт икки уолаттара билигин устудьуон уонна үлэһит дьон, онтон саамай кырата мурун бүөтэ оскуолаҕа быйыл киириэхтээх кырачаан киһи. Онон дьэ Петр миэхэ хаһан эрэ этэн тураҕын бу кыра киһим борбуйун көтөҕүүтэ, буутун өтө буһуута, сиһин этэ ситиитэ хайаан даҕаны өссө кыттыаҕым диэн. Ол санааҕын булгурута иликкин дуо? Дьэ ол санаабын, эппит санаабын булгурута иликпин. Кыра уолбун кытта эһиил кыттарга бэлэммин. А так оҕону кыра диэбэккэ оло бэйэҕин бэйэҕин кытта тэҥҥэ сылдьан үлэлэтэн оҕо көрөн үөрэнэр уонна оттон олох эһиил барыам диэн баҕа санаа баһаа. Хаачы, сөп. Дьэ уонна бу күрэхтэһиини Тааттаҕа, Дьүлэйгэ хаалбыт киһи быһыытынан күрэхтэһии суолтатын туохха көрөҕүн бэйэҥ? Күрэхтэһиигэ бу оҕону кыра эрдэҕиттэн бэйэн бэйэҕин кытта тэҥҥэ илдьэ сылдьан айылҕаҕа оттоон, мастаан, муус ылыыта буоллун, мас тиэйиитэ буоллун, барытыгар олох оҕолорбун мин кыра эрдэхтэриттэн тэҥҥэ илдьэ сылдьабын уонна олох оҕону уол оҕону уол оҕо курдук иитиэххэ диэн бэйэм өйдөбүллээхпин. Сөп, Петр, махтал. Билигин олох аҕыйах мүнүүтэнэн парад саҕаланыаҕа, быйыл 18 хамаанда кыттыаҕа, онтон олох тута ойбоно алларыы бастакы күрэхтэһии буолуоҕа. Онон чахчы даҕаны чаҕылхайдар сулбойон тахсаллара бүгүн киэһэ эрэбил. Ол гынан баран дьиҥ чахчы кыайыылаах атын биһиги сарсын киэһэ биирдэ билиэхпит. Жанна Бурмистрова, Прасковья Татаринова, Саха телевидениета, Дьүлэй нэһилиэгэ, Таатта.